Pernah kepikiran nggak, gimana kalau jerapah batuk? Dengan leher sepanjang itu, pasti lucu banget kan? Tapi, kok mereka hampir nggak pernah batuk ya? Ternyata, ada alasan ilmiahnya loh. Leher panjang jerapah dilindungi oleh sistem kekebalan tubuh yang kuat. Saluran pernapasan mereka dirancang khusus untuk mencegah infeksi. Selain itu, mereka punya lendir khusus di tenggorokan yang bisa menangkap kotoran dan bakteri sebelum masuk lebih jauh. Jadi, nggak ada tuh yang bikin tenggorokan mereka gatal. Ditambah lagi, makanan mereka seperti daun pohon akasia juga membantu menjaga kesehatan tenggorokan. Jadi batuk, itu bukan gaya jerapah. Fakta uniknya, kalau jerapah batuk suaranya nggak biasa loh. Karena pita suara mereka sangat panjang, suaranya bakal super dalam dan berat. Jadi, lain kali kalau tenggorokan kamu gatal, coba belajar dari jerapah. Makan sehat dan jaga kebersihan. Tapi jangan makan daun pohon juga ya. Kamu baru tahu fakta ini? Tulis wow di komentar yuk.